Bir zamanlar küçük bir köyde annesiyle birlikte yaşayan çok tatlı bir kız vardı. Bu küçük kızın büyükannesi ona kırmızı kadifeden bir başlık dikmişti. Kız bu başlığı o kadar çok seviyordu ki onu hiç çıkarmıyordu. Bu yüzden herkes ona kırmızı başlıklı kız diyordu. Bir gün annesi ona şöyle dedi: "Kırmızı başlıklı kız, büyükannen hasta. Ona biraz kek ve bir kavanoz tereyağı götür. Ama sakın yoldan ayrılma ve ormanda oyalanma." Kırmızı başlıklı kız sepetini aldı ve büyükannesinin evine doğru yola çıktı. Büyükannesinin evi köyün biraz ilerisindeki ormanın içindeydi. Ormana girince karşısına bir kurt çıktı. Kurt aslında çok kurnazdı ama kırmızı başlıklı kız kurttan korkması gerektiğini bilmiyordu. Kurt ona sordu: "Günaydın küçük kız. Nereye gidiyorsun?" Kırmızı başlıklı kız safça cevap verdi: "Büyük anneme gidiyorum. Ona kek ve tereyağı götürüyorum. Kendisi hasta." Kurt yine sordu: "Büyükannen nerede oturuyor?" Kız da: "Ormanın içinde, 3 büyük meşe ağacının arkasındaki küçük evde," dedi. Kurt içinden, "Bu küçük kız güzel bir lokma olacak," diye düşündü. Ama kurnazca bir plan yaptı. Kurt dedi ki: "Bak ne güzel çiçekler var. Neden büyükannene birkaç tane toplamıyorsun?" Kırmızı başlıklı kız çiçekleri görünce çok sevindi. Sepetini yere koydu ve çiçek toplamaya başladı. Bu sırada kurt hızla büyükannenin evine doğru koştu. Kurt kapıyı çaldı. "Kim o?" diye sordu büyükannesi. Kurt ince bir ses çıkararak, "Benim kırmızı başlıklı kız. Sana kek getirdim," dedi. Büyükannesi, "Kapı açık, içeri gel," dedi. Kurt içeri girer girmez büyükannenin üzerine atladı ve onu yuttu. Sonra büyükannenin kıyafetlerini giydi, yatağa yattı ve kırmızı başlıklı kızı beklemeye başladı. Bir süre sonra kırmızı başlıklı kız geldi, kapıyı çaldı. "Kim o?" diye sordu kurt. "Benim kırmızı başlıklı kız." "İçeri gel, kapı açık," dedi kurt. Kırmızı başlıklı kız içeri girdi ve yatağa yaklaştı. Ama büyükannesinde bir tuhaflık fark etti. "Babaanne, kulakların neden bu kadar büyük?" "Seni daha iyi duymak için," dedi kurt. "Babaanne, gözlerin neden bu kadar büyük?" "Seni daha iyi görmek için." "Babaanne, dişlerin neden bu kadar büyük?" Kurt birden bağırdı. "Seni daha iyi yemek için." Ve yatağından fırlayıp kırmızı başlıklı kızı da yuttu. Tam o sırada ormandan geçen bir avcı evden gelen garip sesleri duydu. İçeri girdiğinde kurdu horlarken buldu. Avcı kurdu yakaladı ve karnını kesti. İçinden önce kırmızı başlıklı kız, sonra da büyükannesi çıktı. İkisi de sağ salimdi. Sonra kurdun karnını taşlarla doldurdular. Kurt uyandığında kaçmaya çalıştı ama taşların ağırlığıyla yere yıkıldı ve bir daha kimseye zarar veremedi. Kırmızı başlıklı kız o günden sonra annesinin sözünü dinlemeye ve yoldan asla ayrılmamaya karar verdi.